Чӑваш Енре пӗрремӗш шартлама сивӗсем пулчӗҫ. Тӑрук сивӗтсе пӑрахнӑран хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Транспорт чарӑнса ларнӑ, кӗҫӗн классенче вӗренекенсем шкула кайман. Кама килӗшет ҫакнашкал ҫанталӑк, кама вара ҫук. Кун пирки тепӗр сюжетра. Ӗнер трактор тӑвакансен проспектӗнче троллейбуссем чарӑнса ларнӑ. Кун пирки хулара пурӑнакансем социаллӑ тытӑмсенче ҫырса пӗлтернӗ. Пӑтӑрмахӑн сӑлтавӗ, лини шӑнса ларни. Троллейбуссем Бауман чарӑнӑвӗнчен пуҫласа 56-мӗш шкул таран пӑкӑра тӑнӑ. Ҫакна пула ачасем шкула, аслисем ӗҫе юлса ҫитнӗ. Тӑхӑр сехет иртсен тин лару-тӑру йӗркеленнӗ. Ҫанталӑк тӑрук сивӗтнӗрен тӑм илнипе васкавлӑ пулӑшу чӗнекен йышланнӑ. Иртнӗ талӑкра тухтӑрсем сакӑр ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Солярка шӑнса ларнине е бензин пӗтнине пула, ҫавӑн пекех аккумулятор ӗҫлеме пӑрахнипе машинсем чарӑнса ларнӑ. Ҫул-йӗр патшалӑх инспекторӗсем вӗсене пулӑшу кӳнӗ. Тӗттӗмре ҫуран утакансене киле леҫнӗ. Шупашкарти коммуналлӑ службӑсем пӗр чарӑнмасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ӑшӑпа тивӗҫтерекенсем талӑкӗпех хваттерсене хутса тӑраҫҫӗ. Шартлама сивӗ пирки ҫынсем мӗн шутлаҫҫӗ? Ҫакна эпир иртен-ҫӳренӗрен ыйтса пӗлтӗмӗр. Хӗлле декабрьте, январьте сивӗ пулмалла. Сивӗ вӑл нормальное явление хӗл валли. Эпир пӗчӗккӗ чухне 30 градус нормальный температура пулнӑ. Эпир ҫавӑн пекех чупса ҫӳренӗ пӗчӗкрен ӳснӗ. Халь эпир уже привыкать тунӑ. Пӗчӗк температурӑсене. А ӗлӗкрен пӗрмай сивӗ пулнӑ. Мана пӗрте сивӗ мар, ҫавӑнпа та эпӗ ҫын пек тӑхӑнатӑп. Ҫынсене сивӗ, мана сивӗ мар. Питӗ сивӗ, эп ҫавӑн пек ҫанталӑк питӗ юратмасть. Мӗншӗн тесен шӑнатпӑр. Юлашки вӑхӑтра ҫакӑн пек сивӗ ҫанталӑк пулнине халь астумастӑп та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та питӗ йывӑр хӑнӑхма. Ачасемпе куллен ҫӳреттӗмӗрччӗ уҫӑлса ҫӳреме каҫсерен, халь тухма та пултараймастпӑр. Мана питех килӗшмест ҫакӑн пек ҫанталӑк. Ӑшӑ, ӑшӑ килессе кӗтсех тӑратпӑр. Хӗлле вӑхӑтне ӗнтӗ эпӗ хам питӗ юрататӑп. Вот мӗнле юр ҫуса лартать, маншӑн шухӑша тӳрех сӑртран чунашкӑпа ярӑнасси, йӗлтӗрпе тухса ярӑнасси, уҫӑлса ҫӳресси. А халь ӗнтӗ вара мӗнле калама питӗ хӑвӑрт хаяр сивӗсем килчӗҫ. Ну ку ӗнтӗ мана пӗрре те хӑратмасть. Ман шутпа вӑл 28-30 градус вӑл, хӗллешӗн вӑл йӗркеллӗ пулӑм. Ҫак ҫанталӑк хӗл тути калаттарать ӗнтӗ. Хӗл тути, хӗл мӗнлерех сивӗ хӗлне ӑнлантарать. Ҫӑмӑрӗ пӗрне парать, сивви теприне парать. Хуртсене вӗлерекенни самый сивви. Хӗлле ҫӗнӗ малта пӗлтӗр мӗнле пулчӗ? Ҫумӑр тем, ҫур темӗн, хӗлле те пымарӗ. Вот, атьсенепе савӑнаҫ хӗллепе. Чӑрмантармасть, эпир урамра ӗҫлеместпӗр те, шалта ӗҫлетпӗр те. Чего? Ҫуран ҫӳретпӗр ма. Синоптиксем каланӑ тӑрӑх, пирӗн патра ҫакнашкал шартлама сивӗ пилӗк ҫул каялла пулнӑ. Сӑмах май, ҫулсерен кӑрлач уйӑхӗн варринче ҫанталӑк сивӗтет. Ҫакна кӑшарни сивви теҫҫӗ. Халӑх сӑнанинчен, енчен те паян урамра юр ҫусан, ку ҫывӑх вӑхӑтра ҫанталӑк ӑшӑтасса пӗлтерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Диана Иванова, Владимир Синдеев, Семен Антонов.